Kemo apa yén mai kuria? Ah, itu bunyi céngcéng itu. Mula kéto. Nah, nah. Oh, iya, iya. Wahai kau Déwi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran? Di mana kau melihat ketidakadilan? Sebut namaku tiga kali. Panggil aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman. Eh, begini, biarlah aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Nggak tahu, pegat tadi di alas purwa. Mara cai pesu mabareng bangkung gamelané langsung. Iya. Hei, hei, hei. Nah, cara setrum listrik, Mas, nih. Iya. Ah, that's right, brother. Eh, cik, cik. Cik, cik, cok, cok. Cik, cik. Ah, né bangké né. Cik, cik. Cik. Adi liu aja awak Bang Mik. Apa? Liu aja awak Bang Mik. Main, Dék, main, Dék. Apa? Main, Dék, main. Main. Mainan. Main. Ci ada mainan itu, bisa orang itu baru mainan. Ada mainan. Si masuk kan main. Maju, maju. Oh, maju mainan gitu nah. Apa gitu nah? Hah? Apa? Sing dadi sesayang. Eh, kapah, kapah. Tuh, bukan jarang-jarang tuh kapah-kapah. Sing, yén kemu kapah, yén mai kuria. Oke. Waduh. Oke. Sing ngene. Cek, cek. Cek, cek. Oke, ini nah yang ngomong mik. Ini nah ngomong mik dong. Né mik sumbangan uli provinsi sebelah. Apa? Provinsi Bangka. Sumatera Barat gitu nih. Aja. Ya, aja. Oh, né, kéné malu né, gendinga yo. Inggih. Mamiut. Mamuit. Mamiut. Yén nak mati kan mamuit. Yén ni memiut. Oh, memiut gitu. Sing ngerti apa nih? Oh. Si lurah lu, si lurah. Wih, kok kanti 13 mesuang mik tukang mik uling dulu. Cik, cik. Awak dah dua, Bang. Cik. Oh, cik, cik. Oh, oh, cik, oh. Cik, oh. Cik. Oh, cik. Oh, oh, oh. Apa? Eh, kabar keren ya, eh? Di John Lee. Iya. Tapi setelan penabuhnya keren saja di situ. Wah. Wah, iya. Tapi luar biasa. Tumben jani ada penabuh artis MNC TV. Enggak. Bang Sopo. Ngawak-ngawakin Bang Sopo. Jarwo. Ini wah, iya. Dong, narap mai jep, Li. Seret, wih, jaro ogoh. Jaro ogoh-ogoh kungkang siwa kok kan. Sing ngawakin ibané mara. Apa? Jaro kungkang siwa. Tinggalé na bungut karo. Yén penabuh aéng aéng. Eh, adi penabuh ranci aéng muntuh ganteng-ganteng, bagus-bagus penabuh. Sing aéng tuh duag-duag cara busa gamelan aéng. Sing lale, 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 jrek, jrek. Sing lale, lale, jrek, jrek. Awak ni semangat kéto demen awak. Sing lale, lale, jrek, jrek. Sing lale, lale, jrek, jrek. Bapak tuh jer. Susah, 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 susah. Susah, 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 ha, susah, susah, susah. Ci kena, ci niki dua. Apa? Ijo nu gamelan. Susah, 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 susah. Ya, sing ngomong apa di TikTok nak tuh? Pilar jani, Bo. Viral. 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 Waduh, Bo, viral. Ani viral sih kéto bunyiné. Eh, itu nak kéné, nak kayak Hello Kitty itu. Hello Kitty, Hello Kitty. Apa, Dan? Velocity. Oh, sing bisa ora velocity. Bener. Contoh. Eh, cang dulu itu mik cang ni. Bo, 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 bo. Coba di tengah bungut jang, men. Nek, pendek ni. Cing, cing, cing. Nah, nek. Pendek, pendek. Nek. Cing. Cing. Ah. Cing, bukan mik cang ni, wah, cici kan. Mun iya tu dah dengar bisa. Awak apa? Eh, awak apa? Ah. Aja, ni sing ngerti apa? Awak apa? Ah, bahasa apa tu? Eh, ngomong tu benar, velocity. Velocity. Apa dah ni? Velocity. Oh, wah. Kena ngorain kadé nak dua kagak beloga. Eh, eh, ubur-ubur lele ikan. Eh, bagus. Ubur-ubur ikan lele. Ada, ubur-ubur ikan lele. Apa? Sok dueg, Le. Dini ngoyong iban baru benar. Dini, dini. Ini ngoyong, set. Set, nak main dong. Oh. Ubur-ubur ikan lele. Oke. Kembar telu, Le. Artinya. Adi mirip, oh, mirip gitu. Adinya cocok bungut naga jak bungut cai. Nyak cocok apa buin cai milu ditu? Iya. Ubur-ubur ikan lele. Apa? Kembar pat-pat, Le. Si ampa cai. Apa tu? Apa benar kata punya? Kena velocity. Susah si sung sung susah. Susah si sung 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 sung. Cai jak kena sini kedua. Iya. Sing kéto munyiné. Iya. Cula lilung jong julir. Ah. Cula lilung jong jalur jang jeng jong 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 jer. Pak jeng jeng jeng. Tuh, mana benar tuh. Inggih. Inggih. Tuh, inggih. Ngelah orang. Inggih. Tuh, ngelah, lo. Kena ci dua. Ngaji-ngaji ngorain. Oh, daripada yo kan orang curang. Susu, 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 susu. Nah, yuk semangat lo. Pokoknya dubior. Bagus dubior. Dubior tukang undang tuh dubior. Aja, apa biar duk? Bah. Ah, tuh, duk biar gitu. Apa dukceng? Nah, langsung munyin cengceng tuh. Nah, coba. Ah. Itu munyin cengceng gitu. Mulu gitu. Sung, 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 sung. Sung, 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 sung. Hah, sung, sung, sung. Uling pidan ada velocity cicing tablet gerak tuh. Ada, ada terbaru tuh. Iya. Di luar sepeda motor naik. Iya. Sisi, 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 sisi. Sisi, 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 dia ada cicing si depan jedar. Cicing sesak napas belahan. Sing, duni kan ci ngerérodang ia ditu jatlu. Ah. Dadi kembar telu lé. Ah. Jani cang tumbén nepukin naga memunyi cicing. Aja. Ci aja, aja, ci. Enggak. Ci ijo né kéto nah. Ini bu dini di pura, ané sing taén ngidang nak ngelangi. Adi? Pura Dalem. Pura Dalem sing ngidang nak ngelangi. Bener, yén pura dékén kan ngidang. Ané dalem ngidang langi to di pasih, dalem ngidang jang langi. Aja. Eh, sing ngomong apa, cai? Cai, cai lah. Dini ci ngawak ngomong dija né. Dija. Pura Dalem belah yuk. Hei. Hei, Bangli. Sing ngomong apa ci né? Nggih. Eh, Pak, Pura Dalem Mengwi. Aja, Pura Dalem Désa Mengwi. Wengwi. Mengwi. Wong, wong. Meng. Meng. Ngu. Ngu. Wi. Wi. Meng. Meng. Wi. Wi. Ngo. Apa? Ngui, ngui. Mengwi apa tawang, Iba? Kebun aé, oh, penabuh. Olén, nggih, lurus, lurus. Oh. Seken mula. Hebat. Hebat. Penabuh hebat. Dekorasi luar biasa. Luar biasa. Aja. Oh, telah kelangsah ya ngono dekorasi makada sing misi rap ini. Ih. Oh. Apa ih, oh? Eh, tidak, Ci, menakon kenapa, Ci? Eh, ih, oh, gitu. Iya. Negara kapah ngene kene-kene. Saja. Yang dini hebat. Badung nih, Bos, senggol dong. Hampir setara ajak Bangli. Setara enggak? Wah, Badung nih calonarang besar di Pura Dalem Mengwi, calonarang spektakuler luar biasa, tepuk tangan untuk Indonesia. Hebat. Di Denpasar. Denpasar gini di Tatas calonarang besar. Di Jo? Di Tatas. Tatasan. Oh, Tatas. Amah-amah banjar aja yuk. Banjar Tatas. Terus plegang. Di Bangli. Apa? Penglipuran. Oh. Calonarang besar bisa kelemah kadang calonarang. Aja. Di Negara, bindan cang ngigel kemu. Bah. Nah, ben puan awak ngaé calonarang besar. Besar apa? Besar kemu ngitannya batal. Wong iban kemu aja dah dua. Ci, lah ada, Ci, di Badung samping itu tawang, Ci, apa jani? Apa? Keren. 2 juta man per KK. Hei. Ci man 2 juta? Sing. Ci man? Sing. Hai. Sing. Dok aling kéné man 2 juta pekan ci ngidih ke Badung ya. Aja. Pekan Badung lah, ha. Ci ngelah peken gedé di Denpasar. Lah, kenapa? Ci, eh. Ciri Badung sugih. Dah, ci matakon tuh. Enggak. Eh, Badung tuh ajak cang kéné. Hai? Ci sing nawang kéné. Né soulmate, adané soulmate, bro. Oh, pantes Badungé soulmate jak Denpasar. Adi? Ogoh-ogoh suku Kang Siwa tuh dini ngalih contoh. Boleh dah jenengnya. Aja. Coba kéné, Cai. Nganga. Oh, iya, oh, iya. Yén nawang nak nempuh ogoh-ogoh di Negara, sing ada nak nempuh. Yén dini di Denpasar. Denpasar totono memadukan antara tradisional dan teknologi. Contohnya totono ogoh-ogoh bergerak. Wah, ini antiang ci kanti jam 4 semengan. Jam 4 tuh. Ani kéné. Oh, ini. Eh, jadi ci bisa jadi. Ci kenapa, Dok? Ingin. Stroke. Cemen bergerak misi nganggo mesin. Misi nganggo mesin. Si awak sing perlu. Men? Pandan ané madué to. Ingin. To gé anggo nyak bu bergerak. Dija ada unduk yén isin pandan, yén tua-tua ning orang pidan isin pandan, pang sing ya idup. Tuh, Bu. Kan yén jangin pandan sing idup. Sing idup. Duh jangin pandan idup, Bu, yo. Sekan? Iya, cara gogo awak uling kéné lah, gogo yo. Set. Tenget sih, Ci. Sing misi pandan. Sing kejangin pandan pang taén ninggalin ogoh-ogoh hidup tanpa mesin. Begitu? Begitu kalau nyiriga di pengerupukan. Nyiriga. Apa nyiriga tuh? Sing nawang nyiriga, Iba. Apa mana nyiriga? Hei, ané kan tingtinga, ogoh-ogoh. Maru ling serak kéné, siriga. To ngarap adané. Ngarap. Ngarap. Sik cang tegon. Tegon. Tegon tadi kéné. Iya, tegon. Ini tingting ada. Yén tekan dini. Sing kan mai sik, sik. Oh, tegan. Oh, tegan tuh masih awak ke siriga. Yo, pengerupukan sebelum siriga. Uling kéné ogoh-ogoh awak. Kéné lah dah. Wih, keren. Keren. Adi bisa mesin. Ah, tanpa mesin. Tanpa mesin. Adi bisa di. Ini dinian empat. Yén cang ya ogoh empat gitu, 1002 tali cang ngidang ogoh. Woi, 1002 tali. Aduh, ayah doé. Sekan mula si iyo ayang-ayang. Iya. Uga né gé awak melali si iyo yo. Selain iyo ngetren ogoh-ogoh pas pengerupukan. Itu ngetren nak mabuk-mabuk di Denpasar. Oh, ngetren nak mabuk. Wah, wéh, bisa cangé. Hah? Sing jeg ngetren mabuk, artiné ci sing bisa tuh. Men engké? Tren cangé lagi tren tuh, jani terutama si cangé di Denpasar tren tuak. Oh, tuak. Tuak. Jadi jeg enduk sajan kumen yo. Si cangé apa jaman ilu lego tuak itu. Né mara ngetren jani si cangé apa jaman bir. Bir bé, gua biasa ngenal bir, tuak kembali ke alam. Siapa sih nawang? Oh. Yén si awak nginum tuak yo. Bisa kéné dakanga kolonga. Di kolonga dakangan. Kéné apa dan paru-paru tuh sing basah kering. Si tuak, nak tuak adané lokal jenius tuh. Oh, lokal jenius, benar, benar, benar. Tuak. Iraga tuh harus menghargai apa nih ada nih iraga gelang di Bali. Benar. Tuak iraga ngelah, tuak lestarikan. Tuak, tuak Bali yang kala di Denpasar tren jadi tuak-tuak. Makacak berdagang tuak. Delod umah cang itu lah, ini kan kosong tuh. Hah? Tuh jadi dagang tuak itu bican jegég nih. Wih, dagang tuaké jegég. Jegég. Eh, aku pis di kebo selaé tali, suba maan tuak amorong. Oh, ngaba pis selaé tali? Oh. Maan tuak amorong. Amorong. Mudah tuak ini tuh. Cik, hah? Mudah nih. Aduh, mudah mai, selaé sik, lemah. Iya, sik jauh bisa diseket amorong. Nah, cang selaé, pokok setengah harga, ben satu maan bonus tuh, Ci. Maan bonus apa? Yén gitu minum, minum di tempat, hah? Itu maan isiang bangkiang ngisep bungut. Ih, demen kan dia? Oh. Nih, mara jelema tidak menghargai yang namanya kaum wanita, Jai. Aja. Orahin lah, orahin. Jai lu mesti ngerti, masa ci mabelanja selaé tali, pang maan ngisi bangkiang ngisep bungut, di mana letak harga diri seorang wanita? Aja. Ci maksud ci? Berterima kasih kena ajak wanita ada misi ngisi bangkiang nyepsep bungut. Minimal tuh nyepsep bangkiang jak ngisi bungut. Di bangkiang. Ngengai ké, Jai. Ci sing dadi kéto mani-mani. Maksud ci? Ingat nah. Engké. Sastra né orang. Apa? Di dalam kitab Aswamedha Yadnya, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Tepuk tangan untuk wanita yang ada di sini. Dicampah, Jai. Ih. Oke. Jani selaé tali pang maan ngisi bangkiang ngisep bungut. Ingat, pidan jaman Ramayana, plaibanga Déwi Sita kén Sang Rahwana, apa yang terjadi? Apa? Ngamuk Sang Anoman ke Lengkapura, membakar Lengkapura, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Benar. Contoh kedua, apa? Mahabharata. Mahabharata. Lalu itu Déwi Drupadi kén satus Kurawa, apa yang terjadi? Apa? Perang saudara, perang Mahabharata, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Aja. Kenapa dugas lalu itu Déwi Drupadi kén satus Kurawa sing telah kainé? Kenapa? Karena Déwi Drupadi langganan kain di toko Sulawesi. Ci. Aja. Apa aja? Lén tuh satu. tua lengeh. Karena Dewi Drupadi pernah menolong Dewa Kresna saat tangan Dewa Kresna terluka oleh Cakra Sudarsana. Nah. Begitu. Dirobekkan kain oleh Dewi Drupadi, dililitkan ke tangan Dewa Kresna. Di sanalah Dewa Kresna bersabda, Engkén? "Wahai kau Dewi Drupadi, di mana kau melihat kehancuran? Di mana kau melihat ketidakadilan? Sebut namaku tiga kali, panggil aku Siva. Aku bukan anak kecil, Paman." Tadi kartun ada. Apa bukannya nih, ha? Sebut namaku tiga kali. Apa? Krishna, Krishna, Krishna. Setelah disebut namanya Krishna tiga kali, akhirnya Krishna sukses. Apa? Membangun Krishna oleh-oleh di Denpasar. Benar, nah. Akhirnya Krishna bisa menolong Dewi Drupadi. Kéto satia anak muani kena luh pada bangci. Iya. Cai mabelanja selaé tali, Paman, ngisi bangkiang, ya sebungut. Aja. Ci, lo mau bangi. Engkén? Saya ngomong, lo. Nah. Wih, sombong, Ci. Nah, panes pasang cang ninga, cang sebagai penyayang wanita kan tersinggung. Nah, nah, ketahuan cang, Ci, Ci dinga timpal ngomong tuh dinga malu, duh pegat ortan cang. Nah. Isiang bangkiang, sebungut sing gitu tidak melecehkan wanita. Gelasé, bungut gelasé gitu. Engkén? Men Ci ngalih tuak, engkén cara Ci, gelonggong Ci. Men engkén? Duh, bangkiang gelasé isiang bunguté sesep. Petang bungut Ci. Anak Kali wanita cang masih gidang gitu. Anak bungut gelas. Aja kada nak. Cai sing ngerti malu-malu. Di mana wanita dilecehkan? Di sana dua akan tingkah. Ci aja dua ija apa Ci otak Ci? Dini, ya di dua makhluk. Adi nyet bareng ayo. Padahal sing nyetel. Sing itu maksud cangé, Ci, cang ngerti lah angkala Ci, oh iya, orin cangé ninga informasi itu yang jelas. Ci petang, mau Ci bene. Saja dengan dua mudah selain misi-misi bangkiang yang cak bungut pikir awak keleh. Uluran gitu. Eh, Panci Nawang nah. Iya. Cang orin Ci jani, cang korban. Korban, ya? Gua. Korban nyesep bungut gelas. Sing. Belah ban Ci bungut gelasnya. Sing gitu lah. Minggir. Eh, gene kan cang, ternyata apa yang berlebihan itu adalah tidak baik. Bener. Contoh. Contoh. Apa, entar tuak lebih jelek, entar dia putih, lebih jelek masih. Ada bisa? Mabuk bane. Oh iya, Ci kalau tuak lebihan mabuk. Mabuk. Begitu? Begitu. Eh, kan mulih cang nih. Seret, mara bangun nak di balé nih ngoyong betul nak nu sidang. Oh. Mara bangun tuh uyang-uyangan gini. Magending bu backsound sira uyang-uyangan. Bungut né bemabraraka. Oh, gitu mabuk, mabuk. Mabuk cang nih. Oh. Seret gitu. Kan cang jumah nih. Oh. Buka pintu. Seret, yo buka pintu, hilang engsel. Adi? Engsel rumah cang ya. Oh, amah Ci engsel. Sing. Alén cang dini seret di kiri, alén cang ternyata pindah engsel cang. Iya. Di kanan. Dah cai faktor mabuk tuh. Mabuk dah. Mabuk. Asli berarti cang mabuk tuh. Begitu seret buka pintu nih, kriak. Gitu. Nepukin kurenan cangé ngelingkuh gitu ya, bubuk. Ih, bubuk kurenan cangé. Oh, tumbén jani cang nepukin ngelingkuh gini. Biasanya melingkuh nak gini. Oh. Coba, masa cang mau guyang, lengah melingkuh gini, bukan ada nyontoh, kan Bang Rio masa ada melingkuh gini. Dia menuju, ada. Coba Ci melingkuh gitu. Hah? Coba Ci melingkuh. Seret, cang teka nih. Ah, begitu bangun. Awak, awak celana, awak celana. Apa celana? Tuh anu egega tuh, ket, kayak gitu. Apa egega? Sing ngomong egega. Eh, egega, egega. Oh, buka. Nah, tuh, Bu. Egega. Oh, berarti yang jak kurenané jumah gitu, nah. Bubuk, egega. Yo. Nah, jadi gitu, egega, ubah. Celana egega, nana ya nak dini di Mengwi ke Negara. Egega, egega, lah beling Banjarawa. Cai gitu. Aja, ini ya, sing ya, jelas ya. Oh. Ci. Awak celana. Pintu. Sing bisa merah pintu. Ini kurenan cainé melingkuh kéné. Ah, kéné, kéné, kéné. Oh, pantes cang ngerti kurenan dia melingkuh kéné. Ada, ada. Cang saya mulesin. Eh! Adi sing ngajak-ngajak. Cai lagi kuman, cai. Ci ujang bareng, ci. Eh, ben tidak, berangkat satuannya cang pulas. Nah, ada yang awak tadi celana. Ah, buka pintu, jangan. Jadi ditu, kan ditu kan. Nah, pintu otomatis. Eh. Ah, ngoyong. Begitu dulu cang kuda cang. Yan, Yan. Oh, Yan kurenan cang. Oh. Yan, Yan. Yan. Iki lah percaya nih. Hah? Ini kurenan cang misalnya. Hah? Apa kurenan cang ini cicing? Aja. Tadi mundur. Oh. Ya si awak itu loh. Ya cicing. Jangan yang bass keras. Cik. Bener, benyah bungut. Karena dia cicing ternyata. Sing! Mun! Kan dia, kan mundur deh, ya kiap mungkin nih. Oh, kiap, kurang kiap. Uyang-uyangan. Yan, Yan, Yan. Yan, Yan, gitu. Gitu. Yan, Yan, gitu. Langsung bangun, langsung les anu. Eh, main aja pesawat tampak, mesti kau pekan kudu nyengceng, yo. Jelas nyengceng. Ada cai bing, ci sing ngerti tutur cai. Ada nih. Baru cang nuturin cai. Masa kurenan uling semengan ngengken yén kurené. Takonin ibu-ibu dini, nyampat, ngepel, manting, nerik, ngembu panak. Cai was melali minum tuak ka jumah, yan, yan, nian. Kéngkénang sing cara cicing kurenan. Iya. Ini ijo jang ci otak ci. Dini yang itu sama kulu. Aja. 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 Cai gara-gara. Ci sing ngerti, ci jadua sing ngerti adané. Adia. Mana yo ujang les lano kurenan cai. Tu kurenan ci teh simbol sayang dan cinta, dia tuh yo kenyal, dia tuh capek, ingin melayani ci sebagai suami. Oh, yo. Foto yo. Enam. Sing toya lén to lengah. Sing artiné yo kan yo kon engké yo kono nah. Betawa jam 4 nénék marang kéné ke misi ke peken kedo misi ngeles celana kan engké cang nyi undang ke les celana ke kéné. Do ngomong dia menci ajain nian-nian sing les celana. Sing kéto artiné. Men mencan unan yan yan nian, yan nian. Yan, akhirnya cang ni, cang seduk gitu. Yo ujang les celana. Men kurenan ci mau ngeles celana kéngkénang ci. Dengké cang, depén cang gitu. Depén ci kurenan ci. Ujang, yo rambang, kedang. Ini buat tanda ci sing sayang ke kurenan ci. Maksudnya? Yang ci mau sing sayang ke kurenan ci ini, cang, Bang. Ih? Sing dadi mesiat. Men yo, masa mau ngeles celana kurenan saru-saru ci. Aja. Melengah. Iban sing dadi kéto. Inggih. Masa maru sing rumah kurenan yo iban aja. Men. Ih, sing dadi kéto. Men kéngkén. Awak mendukung cai do sing dadi kéto. Wah, kéto nak ci. Maru kurenan yo ngelesing celana yo sing nak iban aja. Men kéngkén. Awak malu banget. Eh. Sing kéto lu melengah ci main lu. Sing dadi jelanan, sing dadi kurenan cangé lengah. Iya, Ja. Main ini, Bang. Ini maksud cangé. Ini kurenan cangé, kan? Oh, ini kurenan ciné. Tadi liu kurenan cangé. Aja. Sing, ini sing bareng, ini sing bareng, nih kan sing. Mana itu jangé? Eh, jang, lalu jang. Eh, itu cangé lengah, ci. Ini. Cek, ini kurenan masa dini, jang beling ya lengah. Ini kurenan cangé. Mana itu jang dini, dini jang. Nah, dini. Tadi itu jang. Dini, ha. Nah, nah, dini, dini, dini. Ah, dini. Anggap kurenan yo nutrisan yo beda dua. Besik kurenan. Ah, besik, besik. Kan nih kurenan cangé. Ah, itu kurenan iban. Itu bubuk lah yo, bubuk. Ijo nih bangun ada nih yang bubuk itu. Néné bubuk, bubuk. Udah. Beling kurenan yo, ci. Beling. Ini bahasa. Beling. Sing pragat-pragat nih. Nih lima nih sing. Iya. Adi bebanding iya dadi cicing ya. Kamu bukan sih. Cara paling aing sih. Nih. Ah. Baik, saksikan pertunjukan Calonarang dengan judul Flora dan Fauna. Aja. Aja. Ada, ada. Awak ketiga ratu. Eh, sekanci tu, weh, weh, sekanci tu. Enggak. Batuk aman cia ya? Iya, ya. Bu ketundang anti aduri. Ya, ada anu. So. Sonya. Sopo. Sopo, gitu metakon siapa? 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 Ya, gitu. Awak takonin. Nah, ini sing melecehkan seorang wanita, mai dini mau petuk. Apa petuk to? Sing ngomong petuk. Bang, sekaa gong iki ana petuk. To makajar ada. Wih, ada. Aja, sing ngerti apa ngomong petuk berlomba. Berlomba ngén? Berlomba merayu seorang wanita. Oh. Biar kita menghargai seorang wanita, sosok seorang wanita. Sing dadi kéto masuk. Paling-alian lho. Ini sombong sih, paling. Ini jegég-jegégan. Ya, Bang. Ya, biasa dua film gitu-gitu. Wah. Ku menemukan apa? Kénkén. Nih, Mbok. Ah, Mbok. Mbok, né baju pink to. Kén, né nyelélég to. Oh, né nyelélég. Eh, bonar sih. Apa? Eh, léak barak, totono baju putih. Eh, coba takonin, Mbok, baju apa warnanya ini? Oh, putih, ternyata benar. Eh, benar aja. Cinta itu membutakan mata hatiku. Dua sih, no. Eh, kenapa awak demen memilih body cara Mbok to? Kenapa? Karena itu tuh body cewek mahal. Jadi mahal? 3 M. 3 miliar. Sing 3 miliar. Hah? 3 M, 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 M. Apa to? Mental, mentul, makejera. Takon aja kan gitu, rajin. Mbok, siapa menanya? Ah, siapa namanya? Siapa menanya? Siapa namanya, Mbok? Ah. Ah. Kuangan gedéang volumene to kiretang malu. Sing kéto. Kenapa aku setiap menanyakan nama mboknya semakin mendekat? Jadi apa? Karena aku ingin kenal lebih dekat dengan mboknya. Saya bisa rayu, gak dua, coba. Apa? Sing dadi kali ini Lena harus Mbok Yuni. Eh, Mbok. Siapa namanya? Kenalan dong, siapa namanya? Yuni, aku Ajus. Wih, Ajus bungut. Ya. Nak dikenal ada Ajus. Khusus untuk Mbok Yuni, Ajus. Adi Ajus. I just wanna say I love you. Hai, gampang. Hai, Mbok Yuni, lihatlah. Aku di sini tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau Mbok Yunilah alasanku untuk melangkah lagi? Awak ke bisa yén kéto. Siapa namanya tadi? Ulangi kenalan mau nama kondén. Nama kondén. Aja. Siapa namanya? Yuni, kenalin aku Aa. Eh, kondal gitu nah. Aa, Aa. Yo aja sama Aa, panggilan sayang, coy. Oh, panggilan sayang. Awak ngeluarin Mbok Yuni, Ii. Ii. Oh, Ii, kenalin itu Aa. Tapi cek sampah aja, Ci. Jelék sanggup ban sanggup. Sing kéto. Cek aing aing, cai. Eh, sing. Cai, cek aing aing, cai. Sing kéto. Cai ngerayu orang sportif, masa eh, eh. Coba sportif nak pengonyoman duma Aa, Ii, harus eh, eh. Aduh. Timpal artinya itu timpal-timpalnya aku. Itu eh, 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 Aa. Adi bang eh, eh, adi. Harus eh, eh, karena Aa dan Ii nanti uu, uu. Adi uu. Wah, kalau nak uu, uu, nak bisa punya oe, oe. Apa gue ini kedua bisa alas kaki? Hah? Eh, Mbok Yuni, lihatlah aku tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Nggak tahu, pegat tadi di alas purwa. Dah saya ngerayu, dah saya ngerayu ada curhat sih ada ini. Ini daripada yu bengong, coba rayu. Oh iya ini. Hah? Enak masaut, Mbok Yuni amun dia ngerayu masaut kok. Iya. Mbok Yuni. Kan enggak ya, Mbok Yuni ya? Ya, Mbok Yuni. Mbok Yuni pasti berpikir ngipi apa yu ibi gitu. Adi tumben nepukin bungut majelema. Maksud sih? Itu gigi kan. Mbok Yuni, Mbok Yuni tahu Miss Universe tahun 2025 nggak? Nggak tahu namanya? Nggak tahu. Sama Mbok Yuni. Aku juga nggak tahu, aku yang aku tahu hanya miss you. Banget masih ya. Ayah, ayah. Apa, Ci? Ah, kecil. Apa nya, Bu? Nya, main giliran. Hai, Mbok Yuni. Coba senyum. Iya. Ternyata senyumnya Mbak Yuni itu manis. Manis. Cang ngalih kurenan kéné balik. Iya. Ah, ketika udah ngaénang kopi sing perlu jangin gula. Maksudnya? Yuni, kopi satu tanpa gula. Adi kéto? Aduh, siup kopiné, tolih kenyemné Mbak Yuni. Manis. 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 Kopiné? Pahit gila. Setiap kopiné manis sing terus kayak ngaé. Sida nak kéto. Aduh. Ayo Mbak Yuni. Bang, iya. Kenalin dong. Kenal, kenalin. Karena liu cang lah. Kenalin. Ah, ya bengkok, bengkok. Nah, Bang, Bang kan ngisi lima. Mbak Yuni, Mbak Yuni udah punya pacar? Belum? Mantan punya? Sing mantan. Adi curhat, adi. Sing mantan. Ya, tidak apa-apa. Kenalin Mbak Yuni. Kalau kamu namanya Yuni, kenalin, aku orang baru yang ingin mencintaimu lebih dari masa lalumu. Yén awak nak uli lagu, jani ngelawan. Kenalin, kenalin, bas liu makenalan. Oh, Yuni dengarkan. Kau gadisku yang manis, coba lihat di sini. Di sini akan selalu kuukir di dalam hatiku. Ini lagu untuk guru, ada dalam suruh. Prasasti. Prestasi, prasasti. Itu. Sila melanggar sih, kéto sih lagunya. Emang iya, iya. Kau gadisku yang cantik, coba lihat aku di sini. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan kebun rasa. Demikianlah pertunjukan dari kami, Deka Widya Kumara. Lagu anak-anak, ada contohnya, contohnya yang benar. Kantosé no nyangan. Iya. Padahal cang mangkiang. Cang. Nah. Hai cewek. Ada jo hai. Ada nak kan menggending. Ada ngentut. Aku gending apa? Yén awak bisa. Ané pilar-pilar jani jani. Tetot rero rerot tot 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 gitu. Musik. Ah, tapi gini, kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Secu secu. Elan cucu celuluk. Apa sih elan cucu celuluk tadi? Ngengaé. Sedikit. Aduh, abang, bukan maksudku begitu. Secu bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Diberi cepatnya saja. Tepuk di kuku ya, cicing. Kok bisa datang? Tepuk di kuku ya, cicing. Tepuk di kuku ya, cicing. Aku tepung terigu ya cicing. Baca apa? Oh, ada sekan-sekan gitu. Nah, gengge, gengge. Aduh. Ya, genggean apa gitu? Aduh, ada bukan mak jeng, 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 jeng. Tepung terigu uyak cicing. Tepung cicing uyak terigu. Tepung cicing uyak terigu. Tadi tepung cicing uyak terigu. Ini terus kain-kain. Si menawa di balé pelit, gila kain-kain, jai. Tepung cicing uyak terigu. Mau balik ke tepungan apa? Makanya kéto, bagaimana caranya kita menghargai seorang wanita? Apa tuh cara rayo? Ingat. Ini tadi lagu apa? Ajak seorang ibu. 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 Insan budi utama. Makanya dari itu kita hargai seorang wanita karena nanti dia akan menjadi seorang ibu dan laki-laki jadi seorang suami. Benar, jai sekenang lagi nutur. Iya. Kita harus menghargai seorang wanita karena wanita itu akan menjadi seorang ibu. Ibu itu adalah insan budi utama. Ragaku terbentuk dari air susumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayangmu. Terima kasih kepada wahai engkau seorang ibu. Benar. Jani ada gumi caru jani. Saja aku bapak ada karya gedé kéné ulian engké. Ulian apa? Iya, anak banyak ke di Mungu. Oh. Oh, ané ngaturang karya cara jani. Oh, gitu. Ané ngerajekin, seken, sing nawang. Sekenang aja. Ya, gitu hebat nih, mapan. Mengwi adalah sebuah desa yang sangat luas. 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 Oh. Ini kan Oh, Pura Dalem diempok oleh 13 banjar. 13 banjar. Benar. Jadi pas pelengan Banjar Buune maan raja kita. Benar. Cara adan dia, Bu, Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng? Wi. Mengwi. Mengwi terdiri dari dua suku kata. Apa? Meng dan wi. Meng? Mengwi. Mengwi. Otak ci kan ngaji-ngaji dua. Adi ngaji-ngaji dua kéngkén maksud. Masa aja ngartiang gumin anak pang luung. Artiang tuh apa artinya Mengwi? Artiang mah. Né maru ya sing bisa ning awak tuning orang, Mengwi terdiri dari dua suku kata. Meng dan wi, dija ada ngarti awak. Yén awak ngarti apa nyambungan kena dini. Aja. Adi iban yang hubungan awak. Bungut. Yén karo bisa awak ngarti. Inggih. Negara terdiri dari tiga suku kata. Apa? Ne, ga dan re. Ne. Nelik. Re. Adi re. Nerega ya dada. Eh, lengeh Bangli, negara, negara, malu, ga. Masa mani takonan uli jo, uli nerega. Aku malunan. Ga. Oh, ga, nah, nah. Negara. Ne. Nelik. Iban ngomong. Awak ngarti awak lah gumi. Oh, gitu, nah. Cina, Cina, ne, gitu, oh, Cina. Nah. Aja, negara. Eh, né, cang, cang. Adi ben puan sing praga. Cang, eh. Negara. No. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara. Nelik galak rengas. Oh, pantas jeneng ci cara barongsai gitu. Oh, nelik galak rengas. Jeng, jeng, jeng. Set, sung, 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 sung. Barongsai. Cara adan gumin yo bagus. Beh, itu jelek gumin cai. Bangli terdiri dari dua suku kata. Apa? Bang dan li. Bang. Barak. Li. Enggak, cek deh. Sing nyidang artiang. Ayo. Bang dan li. Bang. Bang. Barak. Li. Siapa sih? Eh, bener adan gumi ci malu. Masa? Hihihi, barak. Siapa sih ngartiang gumi? Bangli, bang barak nih. Hihihi. Ngai kena luung adan gumi Bali, Bangli ya. Apa? Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Bang, lagi cang berpikir ci pas nadak ngartiang gumi. Bang. Bangli. Bangli. Bang. Bang. Barak. Li. Lingkungan. Bangli. Lingkungan yang merah-merah itu adalah berani dan semangat, berani dan semangat membangun seni dan budaya yang ada di Bali, itulah Bangli. Bagus. Jaja uli katos Bangli deh, bos, senggol kok. Awak ke bisa. Apa? Tanggal seru mau kaca di kamar kos. Apa? Sing dadi ngama. Sing ngerti kata-kata aja. Tanggal seru mau kaca di kamar kos. Buat kene. Negara nih, bos. Senggol kok. Ah, senggol kok. Senggol dong. Senggol dong. Nah. Denpasar. Den. Lon. Pasar. Kan. Denpasar. Lon. Kan. Halo, lon, lon, lon. Denpasar. Iya, iya, den. Lon, gitu. Den, lon, pasar, peken. Denpasar. Lon, lon, peken. Peken. Emangnya cila peken? Friend. Peken ngelah yo, gua ngaku yo. Peken ngelah, kalau peken Badung. Mani ubah deh. Denpasar. Den. Den, konden. Pasar. Peken. Denpasar. Konden ngelah peken. Wah, ngaji, cai ngaji mau ogoh-ogoh, tuh di ijel linterang ogoh-ogoh, cai. Cai, kok dia tidak? Ijel linterang. Nih, di pukul. Hah? Di pukul. Di jatuh patus. Ah, jatuh patus. Jatuh patus. Aduh, aduh. Oh, di jatuh patus. Oh. Di puputan. Tuh, puput. Puputan apa? Puputan Badung. Bensin dia puputan ke Badung. Aja. Masa terus ngide ke Badung, caleg aja nih. Ubur-ubur ikan lele. Iya. Miskin le. Sumber air ke sih saya ngelah. Di ngelah. Yang cang di Bangli ngelah, tukad Bangli siapa ngelah? Sumber air, oh, Cleo. Dong, mau dijak ngomong sih. Lah tukad ci. Ngelah tuh tukad cang nih. Tuh, Mergalang tuh. Ada bisi lampion tuh. Tukad Korea, tukad Korea deh. Ya kok Cina nih. Oh, awak tahu lali kamu tukad Korea atau tukad apa tuh? Tukad Badung. Mau orang suksma ke masyarakat Badung, betul ci bau nyidih. Aja, awak ni sing adu ngidih tetep ngelah wenyo. Tukad ngelah awak. Tukad Negara. Oh. Cara gene kati ambulan ulung di tukad. Negara nak aeng. Ambulan ulung nonton musibah lengeh. Lu bu aeng kan cai ngai mayat men mati. Ngai mayat mati. Sida hebat, sida hebat, hebat. Makanya anak itu diberitakan seorang mayat tercelempung dan dikabarkan meninggal. Mayat yang meninggal, ngoh. Tubuh. Do hebat, Negara, patuh cara cai, ada unduk. Eh, yen lu, yen puputang idih Badung. Awak sing perlu ngidih. Patuh cara cang di Bangli ada puputan penglipuran gugurnya Kapten Mudita. Tos, tos. Cai ngelah aja puputan. Eh, di Negara setiap nak melihat nyo ngae puputan langsung. Puputan apa? Puputan untuk Parama Santi. Lo, lo amah cang sini. Besekan je cang ninguang. Siap. Aduh, lila lilu lilu. Eh. Cai wijil. Adikku sayang, aku cinta kamu. Tete lole lole, lole lole, brengsek cai. Ih, cang brengsek. Eh, ci dah kedek kan ci, eh? Engken. Ci Bangli. Hah? Dah ci nyam, apa adane sombong malu. Wak gumin ci kan gumi beb, cara apa kadang gumin dia ditu. Iya. Jam 8 masih ada nyen, sung tamlong. Jam 6 bemunyi nongkret tu ditu. Apa? Nongkret. Wah, ini sudah masih nawang flora dan fauna nih. Di Bangli sing ada nongkret. Eh, kene becang jam onden jam 6 be, mara tengah 6 be. Nongcret sing mamunyi tu. Ih, di Bangli sing ada nongcret. Tu nongcret kan, ngai. Sing nongcret adané. Man. Cret nong. Tu pepatol mah. Beda. Cang nong, ih, kan beda maksud sih. Nah, menurut munyi nih. Maksud di Bangli nak cret nong, cret nong. Udah makanya cret nong adané. Men nya cang ngai, nongcret, nongcret. Baci pelih liwat tu. Aduh. Asal buat di perbatasan Bangli mereren malu. Amun nong tu majalan, amun cret baru majalan. Banyak cret nong, cret nong. Yang penting kan cang ninggal nong cret. Kan sini nak cret nong ada ni. Eh, apa sih catin KBA ni? Apa KBA cang sing pedagang sate orang cing ebek ni. Sing tu adi uyut di baca dah dua. Tu di Bangli nak cret nong ada yang nong cret orang. Apa tu? Tu nong cret ni bilang sanja-sanja sani kaon mau munyi je tu. Oh, binatang yang mau munyi sani kaon tu. Oh. Apa dan? Cret nong. Nih. Nong cret. Mau maciri tete lola lole lo brengsek cai. Miskin cai. Sir. Eh, yen di Negara sing nong cret sing cret nong. Man. Tebesik adan binatang tu. Apa? Congereret. Yen sing ngai-ngai. Apa? Yen ngai-ngai. Apa ngai-ngai? Apa jelas bunyi ni? Yang yo nu bener kan yo. Nong cret, nong cret. Di Bangli cret, nong cret, nong ijo man congereret. Suba yo bener yo, adi mesiap iba. Meni ijo man munyi gitu. Eh, yen di Negara sing perlu iban misi kene, antia malu pang cret nong, maru ngeliwat. Mancang antia tu tomplok terak awak. Men engke maksud sini? Yen di Negara nak kali apa nak ngeliwat tetep kata munyin. Congereret, congereret, congereret. Cret nong, nong cret. Kadang binatang diare. Waduh. Sakit basah. Ya, Ci ngomong-ngomong sakit basah, ci beringah. Iya. Ih, konyang nak mencret demi. Oh, iya, jemput itu ada mau nak sehat-sehat, mengejar orang ci mencret. Si mencret bumi ini di Kediri naik dongang ci apa tawan ci? Kemudian ikut di Mengwi Kediri lah aku dia. Yen awak nglewatin bisa Kediri. Lalu sing kabu mai po. Di Mengwi po Kediri. Oh, ngikel di Badung, ketabanan lagi ngikel. Sing kéto maksud cangé bumi Kediri ditu di Jawa, cék raga tu. Memarekan adané di Kediri. Oh, cerita, oh, cerita jadi raga ke Jawa gitu. Siap. Peteng ke Jawa, tingkep nak sing. Cai sekenal lagi kéngkén nih. Cerita. Oh, jangan nak gitu. Oh, kéné cerita bu maning hawa. Iya. Inilah efek kita menyakiti hati seorang wanita. Bener. Kéné bu dadian gumi jani gubrug. Eh, gubrug. Grubug. Apa grubug? Bang tawang ci, guminé jani iraga mamarekan di jagat Kediri Raja. Benar. Guminé grubug ulian apa? Ulian apa? Ya, pidan I Diah Ratna Mangali pepinanga mai. Hah? Kéwala ulian isuk cang masih ngetarang ajak ci bahwa I Walunata bisa ngeliak. Eh, ci sing perlu kéné takut. Iya. Men ngujang jani yén cicing apa panakné? Pasti cicing. Pasti cicing. Yén léak méméné pasti léak. Mangkala yén cang cara cang pribadi sing setuju cang lah raja kéto. Saja cang masih sing setuju, kéwala dampakné engkén. Engkén. Iraga bani berseteru dengan orang yang memiliki ilmu hitam kéné bedadéné. Guminé grubug. Nah. Kadi rasa anak né sing ngelah pelih, cenik kelih, tua bajang makejang mati. Aja. Kéwala kéngkén. Kéngkén. Jani iraga ngelah pepatih nu bena besik ya. Ané mapuspata dané Raka Riana Patih Taskara Maguna. Mapan iraga mamarekan ini di Karang Kepatihan jalan tangkil di linggih itu. Mapan raga banyak cenik cara jani sing ngidang lakar né madan muputang bicara. Ya iraga kan maragatang sing ngidang, mapan iraga sing ngelah kemampuan. Benar, masih awak tumbén tangkil orang-orang nah. Eh, nah, yén ci tangkil ben jawab apa takona? Inggih tu. Inggih tu. Napi tu? Napi tu? Oh, kénten tu. Oh, kénten tu. Oké. Tegakan iban. Nah, nah. Negak benar. Oh, negak benar tu negak pelih cai. Ci ditu nah dini, dini di muka. Sing bagi, aduh, lemoné sing tangkil kéné, Bu. Ci ujan, no? Ayo. Kondén.